lain dulu binian kada mandi atau 3 hari bakunjung nih buat ke kolam iwak mati yang tuh iwak. Iya itu lakian tuh. Makanya lakian ini bagus minyak harum sunat dan minyak harum ini kelebihannya banyak. Pertama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna qawla la ilaha illallah tadfa'u an qaidiha tis'ata wa tis'ina baban minal bala." Bahwasanya ucapan la ilaha illallah itu dapat menolakkan daripada orang yang mengucapnya akan 99 pintu daripada bala. Jadi wajar aja kita namun habar si ahli aja kecelakaan la ilaha illallah. Itu tapi kalau berkat kita mengucap la ilaha illallah itu sawat dibawa ke rumah sakit sawat baik kada umurnya. Orang dulu tuh kayak itu bila tak itu la ilaha illallah atau astagfirullah. Padahal itu kalimat yang luar biasa menutup 99 pintu daripada bala. Ada maha alhamu dan sepaling rendah martabat bala itu adalah duka cita. Jadi duka cita ini adalah bala yang paling ringan. Berarti duka cita itu sebahagian daripada bala. Tapi duka cita ini kadang kalau diremeh-remehkan. Kenapa? Duka cita ini kadang bisa jadi hal yang besar. Kita tulak ke pengajian malam-malam sampai tengah malam. Malam Jumat pulang. Pengajiannya jauh pulang. Ini harap-harap laki ini boleh pengajian ini lakas kita sekalinya kamerisan dan maka sudah di jalannya sudah siap sudah menjamu sudah juga. Malam Jumat artinya siap sudah mengamalkan jar peguruan. Hanya sampai ke rumah kada dibukai oleh bini lawan, dibukainya juga sekalinya marangut. Kenapa? Kada himbong muar laki talambat dikiranya mawarung. Lalu apa? Lalu timbul duka cita si hati laki tadi. Gara-gara duka cita batal malam Jumatnya. Ini padahal ini luar biasa duka cita. Gara-gara duka cita ini kalau merusak suasana. Sama juga kekawanan maunjun 10 maunjunan umpama. Sekalinya karena sedih kawan singkong maunjun. Rupanya kawan ini kadang merokok. Bala lah ini duka cita nih. Ini bala nih padahal merokok. Sampai sedih juga tetap sedih juga kalian merokok. Kenapa? Ditambah pulang kawan yang ke-9 ini dan sangat bisa merokok harap-harap kawan bisa merokok ya minta kawan dua bilah duka cita jadi duka cita ini kawan merusak suasana. Jadi duka cita termasuk daripada bala. Mudahan kita terhindar dari duka cita ini. Apa aja duka cita itu masalah dunia aja. Masalah akhirat bang, duka cita di dunia itu ancaan aja. Tapi duka cita di akhirat kada kawan di apa-apai. Kita ada bisi anak nang alim atau ada bisi keluarga nang alim, ada keluarga nang meninggal. Kasihan nang meninggal itu kada ada nama urusi. Mengiau untuk pemandian kada bisa mengiau segan. Kenapa? Kasihan takutan. Bukannya koler kada bisa. Kasihannya tuh duka cita tuh. Mana duka cita kematian, duka cita kada ada ilmunya. Sonono pulang umpama menyediakan pemandian kada bisa juga, disuruh pemandian ini itu kaduani, disuruh memiradui kaduani kada miradu. Membasuhi mayat tuh diurut parutnya tuh sebelah kiri, diurut ke bawah tuh keluar tahi kan. Jadi pas keluar tahi itu Tuhannya memiradui. Jadi si asbah ini siapa? Anaknya umpama meninggal lakian, anaknya lakian. Jadi anaknya lakian ini membasuhi pakai kain. Dan membasuhi itu nalah pemandian. Membasuhi itu kalau boleh sampai ke lubang apa iru-irunya kah kerucut 1000. Kerucut 1000 jalan namanya kalimot ya. Ada boleh sampai ke situ. Jadi kain, ini kain lah supaya kalau pena umpama, alhamdulillah bang ini kain dimasukkan di tangannya
ini burit jadi kada boleh ini iru-irunya di sini kada boleh masuk bujur tercucuk iru-irunya itu kada boleh. Itu kada boleh, harus itu aja nah. Dilihat oleh si Asbah ini dilihat kain ini bersih, berarti bersih dah. Bilanya dilihatinya riget, nah kain ini masih riget, nah berarti lagi dah basuhi lagi di bawah. Nah nya kada berilmu maka kada bolehlah menyucuk. Kenapa kada boleh menyucuk iru-irunya tuh? Kenapa? Karena mayat itu sudah elastis, kelimutnya itu kada kawal lagi untuk bergerak membuka dan mengantuk. Makanya bilanya sudah terbuka ini kada mau lagi terkantuk, bahaya. Makanya kada boleh menyucuk itu. Kalau kita hidup cucuk ya behimat kada boleh. Nah jadi rahatan rahatan masuk ini masuk kada boleh dicucuk-cucuk. Kenapa bila dicucuk bila terbuka bahaya. Kalau itu tutup ya nang haur keluar terus tah itu kotoran itu. Ayo kan pas kada boleh orang disuruh. Nah apa kabar tuh saja membersihi beburitannya ya. Kenapa terbuka baru cucuk? Nah inilah pentingnya berilmu nih. Asbah nih kada pernah belajar ilmu agama. Nah pamandian nih kiranya nih percaya aja bambas budi kucingnya behimat. Si mayat ingkar. Nah apa dah bos? Lubang mayat itu sudah terbuka kalau mengantuk. Lain orang hidup. Nah jadi jangan lagi seorang bahari pemandian. Upaya nang dimandikan nih kayak apakah wallahu a'lam. Kada boleh panglah membongkar rahasia pemandian itu kada boleh membongkar rahasia. Yang boleh itu mengisahkan nih kisah lampau, kisah lawas, dan kada juga dipadakan orangnya siapa itu kisah lawas bahari. Jadi ya peguruan tujar rahatan membersihi iru-irunya tuh sakarnya mengimut dia aja. Nah apa sih anak pacung ini hati-hati bahaya suka cita tuh ada mengimut nih sasar di basuh sasar begencang. Nah apa sih anak jingkar buka orang melacung ada nang bangun dia suruh bangun itu apa dari suruhnya mandi seorang pas bangun bangun mandi yang seorang banyak tontong mandi batu gue tak pakai lagi sudah rapat pulang uyuk mandi orang bangun pas bangun. Nah jadilah setidaknya adalah kita nih sebagai ini bukan anak-anak ingat kira masa-masa yang kini artinya suatu saat ini pasti akan datang, entah kai kita, entah kuitan kita kada pernah belajar pemandian nang banu, pasti dah nang dicari ketika membasuhi beburitan si Asbah tadi, orang tua tadi atau nenek tadi, pasti dah si anak nang disuruh. Nah jadi ini disampaikan nih supaya tahu paling ada nang randah-randahnya itu jangan tak kucik sampai situnya, pokoknya empat lalu aja nah kayak itu empat lalu aja di dalam anu burit tuh jangan behimat. Hati-hati. Nah ini duka cita, ditambah pulang duka cita adalah ada bisa pulang nih maharabu witan nang kayak itu limbahnya pulang berarwahan bertunjukan besaruan kada bisa kada wani kasihan di kada wani besaruan lantaran kada bisa juga ini pada dengar bakal kumpul orang di majelis kada bisa. Coba kita dia kumpul di majelis gini ada yang meninggal singkong pasti dah biasa kumpul anulah kena marwahan ke rumah aja nyaman menyarui orang tuh. Coba lah punya kada bisa ke majelis kalau sudah kumpul orang hendak berjalan menyarui ke rumah-rumah orang tuh segan supan ya kada bisa kata ini mau kumpulan kasihan bukannya maniwas pang kasihan. Nah, kasihan orang-orang sampai itu limbah itu pulang kada dan awani mengiaunya bas besaruan sedikit kasihan batu tunjulan pulang nyawa aja lantaran kada ada nang berilmunya. Nah itu tuh bahaya tuh duka cita itu. Nah makanya duka cita ini padahal bala. Nah cuma kayak apa supaya jangan ada duka cita, maka perlu kita mengamalkan la ilaha illallah, karena la ilaha illallah ini menutup daripada 99 pintu bala. Nah jadi hati-hati pada kita duka cita nih.
bini ada kalau ditanggur laki buka cita juga atau laki penamparan do bini buka cita juga gitu. Nah jadi jangan diremehkan duka cita. Nah, bahaya kalau dipadahi bini doang jangan banyak harum, kalau banyak harum beban dipadahi laki banget banyak harum. Nah asalnya minyak harum nanti itu japai-japai biasanya di betul boy harum banyak disuruh laki betul boy itu kalinya ya kan boleh. Kenapa? Karena orang yang mencium wangi di wadah perempuan nang itu bukan mahramnya maka itu hukum zina. Nah jadi hati-hati itu. Jadi bisa enak nih sekolah SMP SMA tuh bagus biar gue ketiak biar aja. Kalau bisa biar haruman gak usah. Ulun ada hibinung gitu. Tak masuk gua, nah ulun tah pengalaman dia ada hibini ulun bujurnya minyak harum di rumah pas keluar ulun bujur ulun tangan tukang jangan minyak harum jalan. Biar semua baunya ketiak. Malah bagus gitu dicium laki yang lain daripada bau harum. Ini banyak keluar bau harum kan di rumah haring. Nah jadi hati-hati. Jadi seikung laki yang mencium seikung nah berzina sudah. 5 ikung yang mencium 5 ikung sudah yang berzina. Mah harumnya yang ini siapa lalu ini. Ini lalu aja tuh terbayang-bayang nah. Ini terbayang-bayang. Bayang ya ada kata hilalatnya di mana ya. Nah hati-hati tuh. Nah lainnya binian paman di rumah atau di minyak harum nah itu bagus. Jua binian itu diciptakan bau badannya nih 3 kali lipat di bawah lelakian. Nyak ada kawin udah tahu bang baunya. Kecuali bau ya bang nyak ada mandi 3 hari. Coba tadi lelakian ini kenapa disunatkan berminyak harum lelakian ini liwar baunya. Nah, lain dulu binian kada mandi atau 3 hari. Bakunyung nih berbuat ke kolam iwak mati yang tuh iwak. Itu lakian tuh. Makanya lakian ini bagus minyak harum sunat dan minyak harum ini kelebihannya banyak. Pertama dulu mengharumi awak, dan kedua mempertajam akal. Nah siapa anak lakas pintar rancak di minyak harum. Nah jadi minyak harum ini banyak manfaatnya. Nah ini doa citanya bini kalau boleh takur lagi. Nah jadi bebinian terus minyak harum. Jadi kumpulan bebinian pang ya ada bapak jadi kumpulan bebinian dulu minyak harum. Iya lah tadi jalan aja ada minyak harum. Nah itu tuh bagus Nabi itu sudah menjaga akan supaya kadada nangarannya kacemburuan sosial. Sama juga laki penamparan dua bini sebutin aja orang belajar agama. Orang tua kenapa kada sabar lantaran kada belajar agama. Orang rusak berumah tangga karena kada belajar agama. Bini nang rusak di dalam rumah tangga karena belajar agama. Seorang pemimpin yang kada bisa memimpin rusaknya memimpin rakyatnya karena kada belajar agama. Nah ini pentingnya kita belajar agama. Belajar agama ini supaya menghilangkan namanya duka cita. Bah bisi anak alim nih, bisi anak kada alim duka cita. Abah meninggal, kuitan meninggal, kada kau apa-apai, seraba mau upahakan, ini baik, punya pemurah, amunya pelipat. Iya, nah kalau itu besaruan, kalau ulur duit, padahal berduit, tapi kalau ulur duit, kenapa anak tadi belajar kada, pulang palitnya luar biasa. Tetap kenapa jadi pelit? Inya kada belajar agama, nah gitu aja, kada sulit. Ya kan paham, nah padahal agama dia malah kita paham dua bini, paham dua anak paham dua kuitan, bini paham dua laki. Laki itu begawi di esensi, yang jaga begawi uyuh kalau jadi. Karena boleh lah urun siap sudah. Emangnya di SMS, ya ada di SMS, langsung boleh. Ya ada paham. Padahal laki adalah mencarikan bini, hakikatnya tuh supaya bini itu nyaman dipandang di sanaknya. Coba mau laki kata usupan, akhirnya mengapa bini ditelantarkannya di sanak bini umpat kutub-kutupan luar melihat laki ini luar biasa sudah mencarikan gawian supaya bini nyaman. Kayak apa supaya anak nyaman, kayak apa supaya ikam tuh nah binian dia laki dipandang di sanak ikam tuh nyaman.
dipandang ku ikan ikam nyaman, luar biasa, maka cocok aja surga itu anaknya di atas, di bawah telapak kaki si laki, sedangkan laki surganya di bawah telapak kaki korban. Nah, jadi hendaklah jadi seorang laki itu selalu paham dengan keadaan anak bininya, lebih-lebih lagi seorang bini paham dengan keadaan anak dan lakinya. Nah, itu supaya apa di rumah tangga itu kadang ada duka cita. Ini kada beberes mah ingkar buka citanya mabahnya kita nih kada beberes ya begawi sana begawinya nang laki lagi giling ingkar coba lihat Sayyidatina Aisyah istrinya Rasulullah SAW pas rahatan sarapan ya lah rahatan pagi nih kada dia yang dimakan. Wahai Rasulullah, kita kada ada yang dimakan hari ini, kita puasa aja gin. Hah, nang bini mau puasa? Kita puasa aja. Disitulah akhirnya timbul lamaran puasa sunat itu boleh diniati waktu siang hari. Karena Nabi melakukan itu. Siti Aisyah nang bawai. Nah ini luar biasa. Ini bini yang mendukung dengan agama dan paham dengan agama. Nah, jadi bini ini bini yang salehah itu laisat minat dunia, bukan termasuk daripada dunia. Nah hasil paham-pahaman aja tak supaya jangan timbul duka citaan. Duka cita luar biasa ganal-ganal duka cita nih bagi kita, padahal di hadis ada nah aja paling rendah, tapi bagi kita jadi kisah duka cita nih bang. Karena berukut sehari duka cita mahal berukut duka cita harus saya Waqala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, man qala la ilaha illallah kharaja min fihi ta'irun ahdaru lahu janahani abyadani. Nah, siapa nanti lalu kisahkan panjang aja. Siapa yang mengucap la ilaha illallah, ketika itu juga keluar burung hijau di untungnya. Dan bakal keluar burung hijau di buntungnya tadi, burung tadi mempunyai dua sayap nang putih, yang sayap itu melekat di situ intan dan permata yakut. Nah, lalu burung putih tadi pulang ke atas aras, di bawah aras ini berdiam, dan burung yang putih, yang sayapnya putih, yang awaknya berwarna hijau tadi, ia berkuciak di bawah aras, kuciakannya nyaring dan bergemuruh seperti gemuruhnya si lebah. Nah, jadi lebah itu bergemuruh nyaring, mana burung ini bergemuruh di bawah aras. Malaikat terganggu gara-gara bunyinya ini. Kita nih mengucap la ilaha illallah, baru keluar burung di muntung warna hijau, sayapnya putih. Begitu di alarnya itu pulang ada permata naik ke atas aras, limbah sampai di atas aras berkuciak burungnya. Digoncangnya arasnya tuh berkuciak malaikat, terus dia malaikat berdiam. Ujar burung tadi turun indah berdiam sebelum pian ampuni orang yang mengucapkan ulun ini. Kayak Pak. Lalu Allah Ta'ala mengampuni orang yang mengucap la ilaha illallah tadi dengan berkat burung yang dijadikan oleh Allah karena la ilaha illallah tadi. Dan Allah Ta'ala jadiakan ilat burung itu 70.000 nang di ilat itu selalu memintakan ampun dua hamba nang mengucap inya tadi. Kayak apa berkat la ilaha illallah ini. Dan bila kita sudah mati, nah hari kiamat kena burung itu datang mengambil kita, menuntun kita membawa ke dalam surga. Nah ini cucuk aja orang yang mengucap la ilaha illallah. La ilaha illallah ini adalah pintunya surga. Surga itu bertulisan atasnya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah jadi pintu surga itu adalah la ilaha illallah. Nah jadi mudah-mudahan berkat la ilaha illallah ini ditutup daripada kita pintu 99 pintu daripada bala serta duka cita, dan mudah-mudahan juga berkat la ilaha illallah diampunkan segala dosa-dosa kita sebedataan dan kabul segala hajat kita min umurid dunya wal akhirah. Ala hadhihi al-fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma ya jami'an nasil yawmin la raiba fihi innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma ijma' bainana wa bain habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya qazata wa manama fid dunya wal ukhra. Allahumma rzuqna kamalan mutaba'ati lahu zahiran wa batinan bi rahmatika ya arhamar rahimin ya maulana ya mujib ya hadiran la yaghib. Tawassalna ilaika bil habib sallallahu alaihi wasallam taqdi hajatina ya Allah wal muslimina qarib ya rabbi bil mustafa balil maqasidana wa kullana naqasi'al karam ya rabbi bil mustafa balil maqasidana wa kullana naqasi'al karam ya rabbi bil mustafa balil maqasidana wa kullana naqasi'al karam ya rabbi fanfa'na bi barakatin wa bil husna bi hurmatin wa amitna fi tariqatin wa mu'afatin min al-bid'ah. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.